Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Jingle bells. Wat wie dat juster sneu, hè, foar Bear Boeloe. Hy hie sa'n moaie krystbeam optúgd mei ballen en slingers foar syn feest. En no seit elk ôf. Ja, hiel sneu is it foar my. Echt hiel sneu. Waf, waf. Oh, Bear Boeloe, ik gean dadlik nei Jan, hear. Waf, waf. Krystfeest fiere, hè? Waf, waf. Moai no. Waf, waf. Mar Bear Boeloe fynt it hielendal net moai. Dat kinst begripe. Wat is it hjir wat? Elk giet hjir yn 'e hûs mar syn eigen gong en nimmen fynt it leuk om moai en gesellich thús te wêzen. By my. Harren leave baas. Ropt er út. Telefoan. O jee. Hallo? Dat is net wer, hè? Hallo? Oh. Hallo? Mei my. Ah, goeie Bear Boeloe. Sis, wy soene hjoed by dy kommen, hoe? Mar ja, do witst wol hoe't it giet. We sitte midden yn in moaie film op 'e telefyzje en de bern hawwe allegear sykten ûnder de lea en no fynst it hiel slim as wy moai thús bliuwe? Dat wie Hendrikus de Hoanne. De maat is no hielendal fol lilk. Oh, Hendrikus en Kegeltsje en de bern kom ik net. Oh. Dêr giet de telefoan nochris. Ja, mei my Bear Boeloe. Gryp, hè? Dat do hearst it wol, hè? Oh, it spyt my ôfgryslik, jonge, mar, mar ik bliuw hjoed mar thús, leau 'k. Dat wie Ulbe de Oele. Dy komt ek net. Nee, Ulbe komt ek net. Der komt net ien mear. Ik bin hjoed hielendal allinne. Hy giet mismoedich by de radio sitten. Se litte my sitte mei de brot. Myn moaie beam en myn kerskes, alles is om neat. Dan sit ik de hiele jûn allinne by de radio. En dy draait allinne mar fertrietlike ferskes. Gûlt er súntsjes. Hé, dat is de belle. Soe er dan dochs noch? As er de doar iepen docht, stiet se samar ynienen yn 'e gong. Hi, Bear Boeloe, Bear Boeloe, hjir bin ik al. Op dyn feestje, hè? Ik, ik, ik hoopje dat it net al te drok wurdt. Want ik ha dy al sa'n skoft net sjoen. Nee, drok sil it net wurde, Wieke. Seit Bear Boeloe leaf en bliid. Mar fêst hiel, hiel gesellich. Leuk. Ja. Mar aanst lekker sliepe.